My brother, relationship is key. One good turn deserves another. Prince Dotun Babayemi. I rejoice with you on your birthday. I wish you long life and prosperity. I join your numerous well-wishers to celebrate. Congratulations. Ọdún kan ṣoṣo ni o. Ṣé bẹ́yìn lọmọ ọba gbọ̀ngàn? Gbọ̀ngàn Olúfìyà Rọ̀gbọ̀dìjà. Ọmọ Olúpéjọ bí ọmọ Agẹṣiṣáwó. Ọmọ alébí oṣù máfaratìkì. Afínjú àdàbà tí ń jẹ láàlà. Ọmọ afínjú ẹyẹ tí ń jẹ ní gbangba oko. Ọmọ kúlódò àwùbí. Ọmọ kúlódò tó ti gbórí wá. Ará ìgbórí wọn kò lódò. Omi ikú ni wọ́n ń pọ́n mu. Tá ń lásà, tá ń lè koro, tá ń ní dọ̀bọ̀dì omi ìsàkùn, tá ń la fún lẹ́lẹ́ omi ayaba. Dọ̀bọ̀dì kò dín ní lẹ́yìn ẹsẹ̀ mú. Ẹwà fún lẹ́lẹ́ onígbórí wọn kò lágbà. Ará ìgbórí kò lágbà. Gbogbo wọn ní jẹ́ bàbá. Ọmọ ajẹ́ bàbá má járúgbó. Ẹni ara ni tí bá wọn jójú ọ̀pá. Ọmọ arùkú rọjà mátà. Òkúta agbérọjà tá ò tà. Agbókù ọ̀hún wálé. Ó wá yọ́yọ́yọ́ ó yọ́kú bí òkìní. Òkìní náà ní ń bẹ lẹ́yìn òsàkírè. Ní bàbá yín fi ń ṣe wíbọ. Ará ìgbórí ọmọ ìsìn lóde ìjàn. Ọ̀sán rere lójúde ìwòyè. Àràbà téńgbé lójúde Ṣàngbé. Ìdí ìgbàlọ́jà Ṣàngbé nílé. Ajólùjó bàtà Ṣàngbé nílé. Ajólùgbèrin ajókòsó ajáwo. Kúlódò ló ní gbórí o kúlódò ló ní gbórí. Ìran bàbá yín ló lómi kúlódò ló ní gbórí. Kúlódò ló ní gbórí o kúlódò ló ní gbórí. Ìran bàbá yín ló lómi kúlódò ló ní gbórí. Ọmọọba Dọ̀tun Babayemi, ẹ kú oríire ọjọ́ ìbí o. Ìgbà ọdún kan ṣoṣo ni.